그리고 왔다시 오자 vlog. 다른 한 주씩 가봐 있을 때 수건 vlog. 아, 이야, 요로 베리스 때문에 한 메야 theme. 에, 뭐 요스 트런니 신 메일 한 sex. 아, 요로 베리스 때문에 사야, 요로 수디 아야. 아, 전 주가 봐가 비마서 했게 버크. 스마란 다이가 힐락샹트 요로 빌리스 때문에 저야 브랜님이시하기는 저희 맘프라구리 아직 비마서 했겨야 나고 과학교민들 라두니 바라시 졸리샬트 아 세가 물은 봐야 레이다 말아 깨기 스마란 메기덱스 물은 봐야 민나 기락 쇼크바마 Että meillä outfitti tosta, sest että mulle ei ole mitenkin sopivat. Peilillä on munkin mitään, ja ainoa onneksi on. Niin, että mä ei hakkakin siinä pikemmät juttu tekemään. Ja mä yritän siis jooksolt koko vlogi välttää etäisistä täpsemmältä rääkkitä. Niin, että mä kehutan praegu Edenissä, sest se on kõige ligem kaupunuskeskus meillä. Ma ei viitsi lõunakesse minna, sinna on palju pikem tee, mul läheb juba siis pool tunni järgi tagasi sõidu peale. Ma käin Edenis, seal on küll üsna vähe riidepoode, aga ma usun, et ma äkki leian sealt siiski midagi. Nii et jah, ülejäänud jutt tuleb midagi hiljem, kui mul veits rohkem aega on, aga praegu kiirelt homseid outfitte shoppama. Sain kõik oma kraami kätte, loodetavasti sobib, pärast näitan neile ka. Mis sa teed seal kallis? Väike kiirus! Issand! See on parim nurk, mis ma hetkel siin tuossa on. Ja ma näitan teile, mis ma poest sain meie pillistamise jaoks. Ja ma käisin Edenis või ma olen kodu lähedal, et käia kiirelt. Mis sa teid seal? Ma ei tea, mida sa teed seal. Ja nii et seal väga nagu riidepood ei ole. Nii et ma võtsin lihtsalt seda, mida võtta oli. Ehk siis ma alustan enda outfitiga. Ma räägin kõigepealt ära, mis Jainu paneb. Jainul läheb selga valge T-särk. Ja siuksed helebeesi teksapüksid. Pärast kindlasti näete, kui pildid tulevad. Ja ma jätan siia meie stuudio pildid ka, milline meie stuudio on, kuhu me lähme. Seega ma tahtsin siukest nagu beige valget vaibi. Peilile kahjuks ei leidnud, aga ei ole hullu. Esanaga, Jainule lähevad beige püksid, valge särk. Ma ostsin endale siukse beige pruunika kleidi. Peili kallis, tule nüüd siia poole. Siukse beige pruuni kleidi, tundub väga kitsas. Aga see tegelikult venib. Homme näete seljas ka kindlasti. Aga siuke, ma osin selle vist sellest mingist ohoo outletist või midagi, sest sul tõesti ei olnud väga palju valikud, aga originaalis on ta siis mingi Desirees. Ma ei ole päris kindel. Ühesõnaga mingi Desirees firma on ta siis tegelikult. Ja peale ostsin ma siis sellise valge kampsuni siin seist. Lihtsalt, et oleks mul ka midagi valget. Et ei oleks ainult pruunikas, nii et see läheb siis peale. Noh, te võite ette kujutada, et siuke kleit alla, kamsik peale, siuke klassika. Siis peili. Peilile ma nii väga tahtsin ka mingit siukest beige asja ja nagu valget särki. Aga siin sees olid beige'id otsas. Nii et ma ossin talle siukse lilla pükskostüümi,
ma tahtsin täpselt samasugust beeži, aga no beeži ei olnud, nii et ostsin siukse sireli lilla, siin on valgus veits halb, aga selline sireli lilla üks kostüüm, näeb mega cute välja. Ja selle alla siis ostsin 3 pakki valgeid podisid, sest juhuks kui ta homme seal stuudios, ma ei tea, ilastab või midagi, et siis mul on varusid olemas. Nii et noh, saatusin ka peeli ära tee, ette kujutada, et valge podi ja lilla jumpsuit vist võib öelda. See on siis option 1 peelile, mul on peelile päris palju valikuid, sest ma ei tea, mis kõige parem välja näeb. Nii et me vaatame seda koha peal. Teine valik, mis mulle meeldib kõige rohkem vist, on siuke roosa kleidi laadne toode, aga ei ole päris kleit. Ja see on 92 suurus. Ma mõtlesin mega kaua, kas võtta 86 või võtta 92. Aga ma mõtlesin, et kuna tal enamus riided on juba 92, ma võtan selle 92. Ja see on talle veid suur. Ja ma olen nii kurb, et see suur on. Ta ei ole nagu mingi hullult suur, aga kui see talle selga panna, siis on nagu täpselt näha, et ta nagu veits lohvakas sealt vöökohast, et ta ei ole nagu siit kohast ilusti ümber. Aga see meeldib mulle tegelikult kõige rohkem. Ja noh, siia ka siis valge särk alla on ju mega, mega cute. 3 option peilile on siis siuke jumpsuit, mis on mul tegelikult juba suvest, millega ta on ka käinud sünnipäevadel. Ta on siuke viisakas, see on Lindexi oma. Ja noh, ta on siuke heleroosa. Tegelikult on üsna suvine muidugi. Aga ta sobib kindlasti ka jõulushootiks. Ma jätkuvalt ei tea, kui ehk siis näha on, sest see valgus on nagu tükka roosa pükskostüüm. Peilile on 3 optionit. Ja vaatame, millisega me pildistame. Võibolla me vahetame tal vahepeal seda outfitti. Et eks siis pole näha, milline kõige paremini sobib. No, valge sealt taga on ju tegelikult on kõik üsna siuksed, üsna nuinud. Hetkel ma pole rohkem vist midagi näidata. Kuna ma pole endale ise mega ammu meiki teinud, siis ma lootsin, et ma saan endale aja ja ma sain, nii et ma olen homme 3 meiki tegema ja 6 on pildistamisaeg, seega ilusti on aega. Jätan siia ka kelle juurde meiki lähen. Ja me teeme siis fotomeigi, et jääks piltide peal ilus. Eks ma näitan homme täpsemalt kõike ja võtan teid igale poole kaasa, nii palju kui ma saan, nii palju kui mul meeles on. Et sellest tulebki suke eraldi nagu Christmas shoot vlog. Hello! Ma teen kaamera puhtaks kiirelt. Palju parem. Täna on siis meie jõulushooti. Päev, kell on tegelikult juba 2 Peili tuidub, ta oli täna nii pahastujus, karjus, terve päeva lihtsalt. Mul on närvid nii viimase piiri peal, tahaks lihtsalt karjuda ja nutta, see on täiesti ebareaalne. Aga ma otsin endale hetkel midagi lõunusöögiks ja mul on 3 jumestuse aeg siis. Lasen endale fotomegi teha, sest et ma ise lihtsalt ei viitsi. Ma teen endale nii harva meiki ja ma arvan, et need tooted, mis mul on mingi vähemalt mingi 5 vanad mõned. Ja et võibolla ei ole ka liiga hea, kui ma neid oma näale panen. Nii et lihtsam on minna ja lasta teha, kui hakata ise pusima ja uusi tooteid ostma, sest ma niikuinii ei kanna väga meiki. Või noh, mis väga, ma ei kanna üldse meiki, ma kannan ainult siis, kui midagi täiesti suurt toimub. Viimane kord, kui ma näiteks meiki kandsin, oli suvel pulmas, mitte see enda pulmas. Enne seda ma kandsin oma sünnipäeval, märtsis. Ja enne seda kandsin ma siis enda pulmas, mis on nüüd juba üle 2 tagasi. Seega 2,5 jooksul 3 on meik mune osalt. See on see, kui harva ma meid kasutan. Mul lihtsalt pole vaja ja ma ei viitsi. Põhikooli ajal, gümnaasiumi alguses, ma sisuliselt iga päev mökkärvisin midagi natuke pähe, värvisin ripsmed, tegin kulmud, sest mul lihtsalt kulme ei eksisteerin. Aga nüüd Stella on mulle kulmud teinud, seega
lupaa vaan selle kategelata. Ja sekin teema, missä mä tehän sen, aika kun näitä on sykkä joulushoot, aika sykkä sitten niinku maalähätästä stoonites, että se studio on niinku sykkä pruunikka, punastveits, rohekkäteits, että siis mä ihmiset lasen ikkäkin niinku mitäkin neutraaliset vähän, sest meillä on niinku sykset peisikkat, pruunikkat riitettäkään. Että ihmiset voi paljon mitenkin sykkästä kultiset notukkaan. Mä ei tiedä, mulla olisi kintäl vaattamä missä. Ja mä söön. Siis mä vaattamä kaikki riität vielä korraksi ylä. Ja siis mä käyn käykkämään minä mun meikki. Et kun mä meikin sen käyn. Siis mä lähden käyn korra vielä kvartteli fotopointis. Sitten mä tellisin Luunast 2 piltti. Lopuksi millä mä tahan siis raamipanna. Ja kun on nästop. Siis mä tahan meidän viellistämisellä sellä luunapildiä kaasavalta. Että tehdään monet nieltä peräpildit. Niin mä ajattelin, että luuna on ka peal. Että noh, tegelikult peaksin ma praegu ikka veel noh, nieltä tegelikult rase olema, on ju. Luuna ei peaks veel isegi sündinud olema. Ja et ma tahan mõnda pilti mälestuseks. Peräpildi siukest, kus meil on ka luuna peal. Nii palju kui meil teda siis oli. Et võtame ta nii-öelda siis noh, pildi raamis tema pilt lihtsalt mõnele pildile peale. Lihtsalt, et oleks mälestuseks olemas. Et siis lähen korjan fotopointist need pildid peale. Siis tulen koju, siis sätime peili valmis, teeme tallepatsid. Oh, issad pisarad. Paneme taridesse, pakkime asjad ja siis lähme juba pildistama. Hello! Vabandan selle nurga pärast, see on parim, mis ma autos teha saan ja ma ei jõudnud taas filmida, rääkida. Ma üritan veits kõvemini hetkel rääkida, et siis on mind äkki natuke paremini kuulda, sest eks see auto ikka veits kohiseb ja müriseb ja nii edasi. Kell on umbes 14.40, mul on aeg 15.00. Minu ETA asukohta on 14.50 umbes, ma peaksin sinna umbes 10 minutit veits alla 10 minutit sõitma. Ja ma loodan, et ma ei jää hiljaks, sest et ma kunagi ei tea, kuidas parkimisega on ja kus kohti on. Ja mu käed külmetavad, õues on nii külm ja risku. Kõik päevad on nii soojad olnud ja nüüd lampist on lumimaas, õues on mingi -5 kraadi. Jõhker, täiesti jõhker. Krevitasin oma näo kodus veel igaks juhuks üle, sest et õues on nii külm ja nii kuiv, et see on kohutav. Huultele panin ka huulepalsamid, sest mul nahk kuivab, huuled kuivavad, see on täiesti kohutav. Just nüüd, kui mul täna vaja minna, on õues juhu ilm, ja hommikul ka, kui ma nägu pesin, siis ma panin omal seda kreemi nagu mingi jõhkralt näkku, et mu nägu kindlalt niisutatud oleks, sest siis jääb meetris paremini peale, aga ei. Peeli tahtis nii väga õue minnas, me käisime õues ja nii kui me õue astusime, siis sinna see niisutus läks, õues oli nii külm ja nii kuiv, et jah, panin uued kihid peale, loodan, et praegu ma väga palju kõndima ei pea, enamus aega saan autos olla, ma võtan seda kahisemist veits vähemaks, palju parem. Ehk et loodame, et kõik läheb hästi, et mulle meeldib see tulemus, mis ma sealt saan. Sest kuigi ma üldse väga tihti meiki ei tee, meiki ei kanna, siis ma olen meigi osas üsna kriitiline, ütleme nii. Et mulle ei sobi nagu iga asi, mis mulle tehakse. Ma olen alati see, kes kui käib kuskil tegemas, kas küüntes või no mida iganes, kas või meik on ju. Siis ma nagu kõeldakse, et vaadake üle, siis kui enamus istub tasa ja lepib olukorra, kas ma olen nagu mingi ei, siit on vaja veits parandada, mingi siit on veits ja mingi see kulm on kõrgel või mingi siukast räppi. Mul on nagu alati vaja, et kõik oleks nii, et ma oleksin 100% rahul nii-öelda selle teenusega, mille eest ma maksin, ütleme siis nii, kui see on loogiline. Aga ma nüüd sõidan kohale. Vaatan kas ja mida ma seal salongis filmis, ma just, et ma seal koha peal väga filmis. Eks ma näitan teile siis, kui meid valmis on pärast, et mis me seal saime. Õuest päris pime, ma ei ole kindel üldse, kui palju siit üldse midagi näha, ma näitan toas ka kindlasti. Aga
Let's take a second. Ja aplaus mun eye-make-upille. I'm in love! Mä kotusin puolella lihtsalt kohentan veits. Mega nunnu, mega ilus. Mä armastan omaa silmää veikki. Mä kuten jopa halus laittaa. Nyt pudotan kvarttelissa. Ja siis koju. Nyt on aloitti niin, että kun mulla on kiire, siis on järjekorot. Mä oltisin just nagu pankautomaatin juures, mä ei tea kui kauas, se oli mega järts. Ja nüüd ootan ma seda, et kvartalist välja saaks ja siin on mingi hunnik autosid. Ma lihtsalt südamest loodan, et meil on kõigil makstud oma parkimispiletid, sest ükskord juhtus nii, et mingi vend, kes oli kõige ees, oli unustanud oma parkimispiletid maksta. Ja siis kogu saba ootas tema kuni ta kes poes siis uuesti tasumus oma parkimiskaardi ees, nii et suht näe. Veidi parem kvaliteet valgusega, kell on nüüd juba päris palju. 17.15. Me hakkame väikselt riidesse sättima. Ups. Ja siis ongi aeg minna pildistama. Vaadake neid silmi. Isn't it pretty? Vaadake peili tutte. Tegin talle kaks patsi. Tänne on siuke lilla outfit. Ja kaks patsi ja panin talle, ootan näitan teistpidi. Panin talle siia kaks siukest liblika klambrit. Ühesõnaga mega cute! Me oleme nüüd tagasi kodus. Meik on täitsa peale. Ma ei ole raatsin talle võtta, sest see näeb nii nunnu välja. Peili on mul siin. Võtsime patsid ära. Nii et ta näeb natuke rough välja. It's a rough look, but it's okay. Ma vastasin, et meil on mähkukriis. Meil on mõned mähkud alles. Aga kuna meil on siin parkimiskohtadega nii kitsas alati, siis tellime endale koju. Mitte ei hakka praegu kuskile minema. Pildistame siis nii palju ka, et me läksime selle teadmisega, et me ei tea, kas meil läheb pool tundi või 40 minutit. Me läppisime fotograafiku kokku, et läheb kaua läheb ja siis vastavalt sellele nagu vaatame siis hinna ja pildid ja värgid. Nii et meil läks kokku ikkagi 45 minutit ja selle sessiooni hind oli siis 150 eurot. Eelmine aasta, kui me käisime teise fotograafi juures, maksime üsna sarnast hinda. Jätan siia ka, kelle juures me käisime. Mega nunnu stuudio oli, mega armas juulnurk oli tehtud. Pildid siis, kes tahab näha pilte, siis ma panen kindlasti pilte Instagrami. Nüüd kui tahate pilte näha, siis mine jälgi mind seal. Jätan siia, et YouTube ma eraldi nagu kuidagi eraldi nagu siia mingi pilte ei hakka panema. Et kui keegi tahab päriselt näha, mis pildid me siis saime, siis minu Instagrami tulevad need pildid üksed kindlasti üles. Mitte kõik, aga oma lemmikud kindlasti postitan sinna. Rohkem polegi midagi lisada. Ma loodan, et siuke veits teistsugune vlog meeldis teile. Aitäh, et vaatasite ja näeme sinuga järgmises videos. Tšau!